Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg a 2.4. Dewis a beirniadu modelau tebygolrwydd. Dyma'r 3 tebygolrwydd ni wedi dod ar draws, dosraniadau tebygolrwydd ni wedi dod ar draws, yr dosraniad unffurf ar wahanol, y dosraniad binomial a dosraniad Poisson. Disgrifiad ohonyn nhw a unrhyw fformulau yma, sut i ni'n cymhwyso nhw a enghreifftiau. Ni'n adael i chi i ddarllen rheina yn eich amser eich hunain. Yn ei trwy enghreifftiau nawr, fe gafodd tîm achub mynydd ei galw allan mewn ardal mynyddog yng Nghymru ar gyfradd cyfartalog 1.2 galwad y diwrnod yn ystod mis Medi. Gan nodi unrhyw dybiaethau sydd angen i'w gwneud, awgrymwch model tebygolrwydd addas ar gyfer y nifer galwadau yn ystod y cyfnod 7 diwrnod o 3 Medi hyd at 9 Medi y flwyddyn nesaf. Defnyddiwch eich model i rhagfynegu'r tebygolrwydd y bydd yna fwy na 10 galwad ar y tîm yn ystod y cyfnod yma. Esboniwch gyda'r resymau os y gall y model yma gael ei gymhwyso at y nifer o alwadau allan i'r tîm yma yn ystod wythnos ym mis Rhagfyr y flwyddyn nesaf. Felly, dynodi X i fod nifer o alwadau mewn 7 diwrnod y mis Medi, wythnos. Rydyn ni'n tybio bod y galwadau yn digwydd un ar y tro ac yn annibynnol i'w gilydd a wedyn gallwn ni ddefnyddio bod X a dosraniad Poisson gyda parameter 8.4. 8.4 achos ni 1.2 y diwrnod a 7 o'r yna, a ni'n cael 8.4 ar gyfer yr wythnos. Ni angen gwybod y tebygolrwydd bod X yn fwy na 10 galwad allan. Felly, ar gyfer ein tablau ni neu'n cyfrifiannell ni, ni angen lan hyd at, felly 1 minus y tebygolrwydd X lan hyd at 10. Fwy na 10 yw 1 ar 10 i fyny, felly lan hyd at 10 wedi tynnu allan o 1 a gewn ni'n ateb ni. Defnyddio'r ffwythiant tebygolrwydd Poisson ar eich cyfrifiannell a dylech chi gael yr ateb 0.7743 ar gyfer hwnna, tynnu hwnna o 1 a ni'n cael 0.2257. Ar gyfer yr rhan ola yma, a ydy'r model yma yn gallu cael ei gymhwyso ar gyfer wythnos ym mis Rhagfyr. Mwy na thebyg na gall, achos mae llai o bobl allan ar y mynyddoedd, felly gallai'r cyfradd ymwynio fod yn llai, neu gallai tywydd fod yn wael iawn yn anisgwyl achosi mwy o dymwyniad, ac falle fwy nag un ar galwad ar y tro yn digwydd, felly na. Enghraifft 2. Mae Gail yn paratoi am brawf aml Dewis. Mae'n gwybod y bydd yna 50 cwestiwn yn y brawf a 5 ateb posibl i bob cwestiwn. Mae datgan bod ganddi wybodaeth gadarn am 85% o'r gwaith sy'n cael ei profi, ond yn gwybod dim am y gwaith arall sy'n cael ei brofi. Mae'n amcangyfrif bod siawns o 90% i ateb yn gywir unrhyw gwestiwn ar dopig y mae'n hyderus yno, ond bydd rhaid iddi ddyfalu'r atebion i'r lleill. Gan lunio diagram coeden neu ffordd arall, darganfyddwch y tebygolrwydd ei bod yn ateb cwestiwn yn gywir a darganfyddwch y tebygolrwydd y bod yn rhaid iddi dyfalu ateb i gwestiwn o wybod ei bod yn ateb cwestiwn yn gywir. Felly 2 ddarn fel yna, ni'n mynd i wneud e gyda coeden yn gyntaf wedyn heb goeden. Felly, mae'n ateb cwestiwn. Gallai fod yn hyderus o'r gwaith neu gallai fod dim clemdau, bod i'n gwybod dim byd am y gwaith. Os dwi'n hyderus am y gwaith, gallai fod yn ateb yn gywir, neu yn ateb yn anghywir, wedi wneud camgymeriad. Os oes dim clemdau, gallai fod yn dyfalu'n yn gywir, neu dyfalu'n anghywir. Felly, ni'n gwybod bod i'n hyderus yn 85% o'r gwaith, felly tebygolrwydd 0.85 bod i'n hyderus a 0.15
i ddim yn gwybod dim am y gwaith. Os yw hi'n hyderus, mae 90% o ateb yn gywir. Felly 0.9 ateb yn gywir a 0.1 o ateb yn anghywir. Hwna os ydw i'n hyderus o'r gwaith. Os dwi ddim yn hyderus o'r gwaith, dwi ddim yn gwybod dim byd amdano, mae 0.2 chawns da i ddyfalu'n gywir, ac mae 5 ateb posibl, felly 1/5 o chawns da i os da dyfalu mae'n wneud, a felly 0.8 yw'r tebygolrwydd bod hi'n dyfalu'n anghywir. Felly, os dwi'n ateb yn gywir, y tebygolrwydd bod hi'n ateb cwestiwn yn gywir yw'r canghennau yma, sef 0.85 lluos i 0.9. Yn rhoi'r ateb hwnna ar cangen yma, felly 0.15 lluos i 0.2, a ni'n cael 0.03. Felly, ateb yn gywir, adio'r ddau yna, a ni'n cael 0.795. Rhan 2. Y tebygolrwydd bod yn rhaid i ddyfalu'r ateb o wybod ei bod yn cael yr ateb yn gywir. Felly mae fe'n tebygolrwydd amodol. Felly mae'n dyfalu a cael ateb cywir, sef y brigyn yma, wedi rhannu gyda bod hi'n cael ateb cywir. Felly 0.03 rannu dy 0.795 a ni'n cael ateb 0.0392. Ni'n mynd i wneud y ffordd arall nawr, felly chawns o ateb yn gywir, felly mae gwybodaeth hyderus da i, a mae'n ateb yn gywir, neu does dim clem da i, a mae'n ateb yn gywir. Felly trio wneud e heb llunio coeden, felly ni'n cael 0.85 am fod yn hyderus, lluosi gyda bod yr ateb yn gywir, felly 0.9, plus bod dim clem da i, 0.15, a 0.2 bod hi'n dyfalu'n gywir. A hwnna'n dod yn 0.795 fel o'r blaen. Rhan 2, bod hi'n tebygolrwydd bod hi'n dyfalu'r ateb o wybod bod yr ateb yn gywir, bod hi'n dyfalu'r ateb a chael ateb cywir. Felly, yr cangen yma yw 0.15 lluos i 0.2, rhannu gyda bod hi'n cael yr ateb cywir a ni'n cael 0.0392. Felly trial wneud e heb coeden, ond fi'n hoffi wneud coeden dwyan, fi'n licio gweld beth sy'n digwydd. Ta beth, rhan B. Os oes angen 35 neu fwy o atebion cywir mwyn paso'r prawf, cyfrifwch y tebygolrwydd bod geil yn llwyddo yn y prawf, a pa tybiaethau ychwanegol sydd angen i ddarganfod y tebygolrwydd yma. Felly, gan dybio bod y prawf yn trin yr holl waith mewn ffordd teg, fel bod 85% o'r cwestiynau ar y gwaith lle mae geil yn hyderus, a bod geil ddim yn digoloni gyda res o gwestiynau lle mae ddim yn gwybod a mae'n gorfod dyfalu. Felly, os yw nifer y atebion cywir, felly cawn, mae nawr yn mynd i fod adosraniad binomial. Mae fe'n naill ai gywir neu yn anghywir. Felly mae 50 o gwestiynau, mae chawns da 0.795 o ateb yn gywir. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r dosraniad binomial ar gyfer y ran yma. Tebygolrwydd geil yn paso yw bod hi'n cael fwy na 35 neu fwy yn gywir, felly ni angen tebygolrwydd bod yn fwy na'n haflu 35, sef 1 minus y tebygolrwydd bod lan 1 haflu 34. Defnyddio tablau binomial neu eich cyfrifiannell gyda'r ffwythiant binomial, ni angen lan 1 haflu 34 a ni'n cael 0.0379, tynnu hwnna o 1 a ni'n cael yr ateb i fod yn 0.9621. Enghraifft 3. Mae basged yn cynnwys 12 pêl goch ac 8 pêl las. Mae pob pêl o'r un maint ac yn pwyso yr un pwysau a gwneud o'r un deunydd. Mae pob chwaraewr yn cael ei dallu gan fwgwd, blindfolded, a gofyn iddynt dynnu 2 pêl o'r basged heb ei dychwelyd.
Os yw'r dair peil o'r un lliw, bydd y chwaraewr yna'n ennill y gêm. Profwch bod yna debygolrwydd o 23 mas o 89 gyda person ar gyfer ennill y gêm. Felly, tebygolrwydd a ennill yw naill ai coch, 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 neu glas, glas, glas. Felly, coch, yr un cynta yn 12 mas o 20, wedyn yr ail un yn 11 mas o 19, a trydydd un wedyn yn 10 ar ôl mas o 18. Neu, glas, 8 i ddechrau mas o 20, 7 ar ôl mas o 19, a 6 ar ôl mas o 18. Mae hynna yn dod yn 23 mas o 95. Wedi i chwaraewr i chwarae'r gêm, rhoddir y peliau dewiswyd nôl i'r fasged. Mae Michael, Saffron a Nicholas yn penderfynu chwarae'r gêm hyd nes bod rhywun yn ennill. Mae Michael yn mynd gynta, wedyn Saffron, wedyn Nicholas, wedyn Michael ac yn y blaen. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod Saffron yn ennill ar ei thro cynta neu ar ei trydydd tro. Nawr, mwyn ateb hwn, mae rhaid ni gael rhyw fath o nodiant. Felly, os gosodwn ni M a tic yn dangos bod Michael yn ennill, a M a croes yn dynodi mae Michael yn colli, allwn ni'n neud un peth i Saffron a Nicholas. Felly, tebygolrwydd bod Saffron yn ennill ar ei thro cynta. Os dyw hyd ennill ar ei tro cynta, mae Michael wedi bod a colli, a wedyn mae Saffron yn ennill. Felly, mae Michael wedi bod a colli, felly colli, tebygolrwydd o colli yw 72 wedyn mas o 95. A mae Saffron yn ennill gyda chawns o 93 mas o 95, a mae hwnna'n dod yn 0.1835. Ar ei thrydydd tro, mae hwnna'n golygu bod Michael yn colli, Saffron yn colli, Nicholas yn colli. A eto, Michael yn colli, Saffron yn colli, Nicholas yn colli. A Michael yn colli, wedyn Saffron yn ennill ar ei trydydd tro. Felly, 1 tro i bawb, 2 tro i bawb, trydydd tro, a mae Saffron yn ennill. Mae hwnna'n golygu nawr bod gyda ni 72 mas o 95 oedd y chawns o golli, a mae 7 ohonyn nhw, 7 tro wedi bod le maen nhw'n colli, a mae Saffron yn ennill gyda 23 mas o 95. A mae hwnna'n dod i 0.0348. Darganfyddwch nawrten y tebygolrwydd bod Nicholas yn ennill y gêm. Nawr gallai Nicholas fod yn ennill ar ei tro cynta, ar ei ail tro, ar ei trydydd tro, neu ac yn y blaen gallai fynd lle nhw fo'n chwarae am byth. Felly, dewch ni weld beth sy'n digwydd. Felly, os dwi'n ennill ar ei tro cynta, mae 2 person wedi colli, 72 mas o 95, sgwar, lluosi 23 mas o 95, neu, felly plus, os dwi'n ennill ar ei ail dro, mae 1, 2, 3, 4, 5 wedi colli, felly 72 mas o 95 i'r pwer 5, lluosi 23 mas o 95. Neu, ar ei tro nesaf, felly mae 8 wedi colli nawr, felly mae 72 mas o 95 i'r pwer 8, lluosi 23 mas o 95. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn? Mae gyda ni ddyluniau geometreg, achos ni'n lluosi gyda'r un peth bob tro. Gyda A, y term cyntaf, yn 72 mas o 95 wedi sgwario lluosi 23 mas o 95, a'r gymhareb cyffredin yw beth ni'n lluosi gyda bob tro yw 72 mas o 95 i'r pwer 3. Felly mae dyn ni swm i anfeidredd, a mae fformula ar gyfer swm i anfeidredd yw A rhannu 1 minus R. Felly, gosod y gwerthoedd i fewn, a gweithio hwnna allan gyda cyfrifiannell, a mae gyda ni y chawns yna bod Nicholas yn ennill rhywle yn ystod y gêm. 0.2463. Enghraifft 4. Mewn ca mawr, mae'r chwyn yn tyfu ar hap ar gyfradd
0.36 mewn bob metr sgwar. Rhannir y tir i fewn i sgwariau, sydd ddim yn gorgyffwrdd, gyda'i ochrau 2 metr. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod gan y sgwar, un o'r rhain, a dywysir ar hap union 2 chwyn yn tyfu ynddo. Nyn hwnna gynta. Felly, bod i x fod nifer y chwyn mewn sgwar sydd â maint 4 metr sgwar, felly ni angen dosraniad Poisson. A mae 4 metr sgwar, felly 0.3 lluos i 4, felly mae x yn dosrannu gyda dosraniad Poisson gyda parameter 1.2. Ni angen gwybod beth yw'r tebygolrwydd bod x yn hafal i 2, union 2 chwyn yno. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r fformula ar gyfer y dosraniad Poisson. Yw'r pŵer minus lambda, sef 1.2, lluos i lambda di sgwario, 1.2 di sgwario, achos 2 ni angen rhannu dy 2 factorial. A mae hwnna yn dod i 0.216. Nawr, rhan 2, y bydd angen 6 allan o 25 sgwar sydd wedi ddewis ar hap union 2 chwyn yn tyfu ynddynt. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r tebygolrwydd yma gyda dosraniad binomial. Bod i fod nifer y sgwariau gyda union 2 chwyn ynddynt. Felly naillem y 2 chwyn yma fe ddim. Felly mas o'r 25 sgwar, gyda tebygolrwydd 0.2169 ar gyfer bob un, ni angen beth yw'r tebygolrwydd bod yn hafel i 6. Felly ni ddefnyddio'r fformula 25 dewis 6, edrych o ffordd chi'n sgrifennu hwnna, 25 dewis 6, tebygolrwydd P 0.2169 i'r pŵer 6, lluosi Q sef 1 minus 0.2169 i'r pŵer 19 wedyn. 19 nhw a dim 2 chwyn yna fe, a 6 nhw a. A mae hwnna'n dod mas i 0.177. Os ydych chi'n defnyddio'ch cyfrifiannell, bydd angen chi fod lan hyd at 6, tynnu lan hyd at 4, os chi'n defnyddio'r cyfrifiannell. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.